Ndizibulisele nam kuwe Ntando, ndilapha eMthatha. Iphondo ke elivotele ngobuninzi i-African National Congress zibhengeziwe ke namhlanje iziphumo ngokusesikweni yikomishoni yonyulo ezimeleyo. Ezo zibhengezo ke ziyabonisa mhlophe into kokubana iyafuneka urhulumento ngokubambiswana. Okokuqala ke ezimbalini i-African National Congress iphulukana nolawulo kuzwelonke kule minyaka ingama-30 agqithileyo. Zikhona ke amaqela ezopolitiko aphikisayo. Ngoku siza kuncokola nomnye wabo we-Action SA, uMnumzana Phikolomzi Adonis, ongusihlalo we-Action SA kwingingqi i-OR Tambo, okwayintloko yorhulumento ephondweni i-PEC ukutsho. Mnumzana Adonis, uvile zibhengezwa iziphumo. iMpuma Koloni of course ivotele ngobuninzi i-ANC, kodwa i-Action SA ayiveli ndawo. Loo nto ithetha ukuthi kuzawufuneka kutshadwe apha, kube khona umtshato, ingakumbi phaa kwinqanaba lesizwe, kube khona urhulumente wobambiswano. Wena umbona njani urhulumente wobambiswano? Simbonile engasebenzi kwabanye oomasipala. Ingaba ngoku yintoni esinokuyilindela kurhulumente lobambiswano kuzwelonke? Yaye yintoni ocinga uba aniyenzanga kakuhle nina niyi-Action SA ukugaya inkxaso kolunyulo luka-2024? Masibulise Ntsiki, sibulise kuwena kubaphulaphula emakhaya. Masiqale sibulela abemi boMzantsi Afrika, ngoba enye yezinto i-Action SA ibizibeke phambili ibisithi masiqale siyibeke bucala i-African National Congress. Asinalilungisela ilizwe sine-African National Congress, which is the ANC. Lo mgomo ke suwezile singabemi boMzantsi Afrika. 60% yabantu abavotileyo bathe African National Congress mayime bucala. Yenye ke yezinto i-Action SA ibime kuzo. Sithi ke ngoku singumbutho Action SA besiyinxalenye yovoto apha ephondweni. Okokuqala nathi sineminyaka emibini nje sikhona, kodwa siyalibulela ugxathu labantu bakuthi abalenzileyo ngokugabalala ilizwe lonke bayinika u-40%. Ithi ke olwethu luvo sibeka abemi boMzantsi Afrika kuqala. Yeyona nto sifunayo. Iinkokheli, akukho mntu ngoku unolawulo esinothi xa silubiza ngosilungu yi-absolute power. Ngoku kufuneka kubanjiswene, kubekwe ummi weMzantsi Afrika phambili. Abantu bakuthi sisintsiki bafuna amanzi, abantu bakuthi bafuna indlela, abantu bakuthi bafuna imisebenzi, abantu bakuthi bafuna ukhuseleko emakhaya. Loo nto ayizukwenziwa ngokuba wena uyine-ideology okanye ucinga kanjani. Kufuneka kubekwe bucala ezonto, kucingwe ngesimo sokuphuhlisa uluntu. Ndicinga uba umbutho we-Action SA, ingakumbi uTata Mashaba, zinto ebezimele sithi masibekeni iimfuno zabantu baseMzantsi Afrika. Kula palamente ke 60% ye-opposition parties zizawufuneka zihleli. Okokubana bacinga ukusebenzisana ne-African National Congress, ndicinga uba iyaba yimpazamo enkulu leyo, ngoba kaloku ngabo basibeke kule nyula. Sesinale unemployment nje, sesinezi borders zivulekileyo zinje, sesinorhwaphilizo olungaka i-African National Congress. Kuzawufuneka ke iinkokheli zihlale phantsi, zicinge kakuhle, ziyibeke bucala i-African National Congress, bagqibe ngokwenza okuphuhlileyo kweli lizwe. Sisintsiki. Sibulela kakhulu kuye uPhikolomzi Adonis, ongusihlalo we-Action SA kwingingqi i-OR Tambo, esitsho ke into kokubana kuzawufuneka kulo mtshato worhulumento ngokubambisana ne-African National Congress kuzwelonke. I-ANC yenziwe ikheswa khona ukuze bona bengamaqela aphikisayo bakwazi ukusa iimfuno zabantu ebantwini njengoko bebethembisile phambi konyulo. Makhe sithengise evenkileni, xa sibuya siyabuya noThabile neendaba zethu kuChannel 163.